Un muere que la víctima de snatching alina Canelar ayer tarde. Napalo up del police. Ya puede arresta con el sospecho alina Kasanyangan anoche. Policía conoce con el sospecho como Sinur Sadar Babun Iberion, 29 años, residente de Kasanyangan. Ya confisca con él el un mío Yamaha motorciclo con placa número 8271JP, color light blue. Así como con el investigador, mga alas 3:20 ayer tarde, sospecho ya hala con el bag del víctima, que ta contener su mga personal cosas, como el cellphone, cash valor de 18,000 de pesos, assorted mga IDs y ATM cards. Víctima puede nota con el placa del motor del sospechado y reporta na pulis. Ya sa el follow up el personaje del Intelligence Section, ANCAR Unit, y el miembros del CIS del Police Station 11. Ya puede encontrar con el sospecho alina Barangay Kasanyangan. El sospecho tanega que no hay que hace con el cosa ta acusa con él el pulis, pero el víctima por planta caso contra con el sospechado. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.